Nisoenggipa knatimsoenggipa sakantikon ia an·tamni koborona rimchaksoa. Da·alni tarik 16, ja 11, 2023, November, Bristibar an·tam. Da·aloba an·ching a·gilsakni koborrangko mingsa mingsa dake niangskana, na·simang koborrangko namnigenchim ong·ode, salantion koborrangko knasona gita man·skagen. Kobolni gimin an·ching ma·sieba knae ra·angchina, da·alni skanggipa kobol ian bilongen aiao inmanba kobol. Koborrangko ma·soani gitade Silkigri songoniko ma·soenga. Silkigri songo da·alo nikronggija ba knaronggija kobolko man·soaha. Ian jeko agangenchim ong·ode, do·o mangsani chadengemna rama re·aniko nikna gita man·a. Je dake mande rama re·a, uan dake ia do·oba chadengemna rama re·na gita man·skaa. Ripengrang, na·simang da·alo je videoni clipsko nikahachim ian do·oni mande dake rama re·aniko nikna gita man·a. Uni gisepon angni janggi tangaode ian skanggipa changna ong·emna do·oni mande gita chacha chadengemna rama re·anikode ian skanggipa chang ong·e nikchengaha. Ian aiao inmanpilahanga ia videoko nikabakan. Na·simangara mai dake nika, na·simangba comment sectiono ka·e nipachina. Indaken da·alo nikronggija ba knaronggija kobolko knasona gita man·skaa. Chasongnaba do·oni rama re·a, chadenge rama re·a inako knajachim ian. Sal somoirang dingtanga baksana nikgijako nikgen aro knagijako knagen ine pilakan da·alo ong·na gita am·enga. Na·simangba da·osa nikama ma batanggimin sal somoino nikama, na·simang comment sectiono comment ka·pachina, na·simangko mol·molna gita bilongen kusi ong·bea. Minggipin kobolni gimin knae ra·angskana. Minggipin kobol ian batanggimin sal somoio Gaza aro Israel baksa dakgrikanio Hamas bobil dolni gita ua me·chik saksako nagande saljojogipa ba sigimin mandeko Gazani dingtang dingtang biaprango saljojogipa mandeko da·alo Israelni sipai goe galaha inemna koborrangko man·soskaa. Indake ia me·chikara Germanyoni ong·achim ua me·chikko batanggimin sal somoio nagande ong·emna garirango gatemna saljojoe roa aro uani sigimin manggisikoba garirango ba Gazani dingtang dingtang biaprango saljojoe roachim. Daken iako da·alo jemangan ia me·chikko saljojoe roachim ua mandeko Israelni sipairang da·alo goe galna gita man·aha inemna koborrangko parakatska. Indaken koborrangko man·soani gitade da·alo ia me·chiksani ma·gipasa social mediao iako post ka·ataha aro kobor ra·chinggiparangna da·alo parakataniko dakangska. Minggipin kobolni gimin niangskana. Minggipin kobol ian bilongen dukni kobol. Da·alo Anugri areao donggipa song ge·sa Tekragri songoniko ba Ambi Buchumani nokoniko dalako dokdrakemna maikoba cha·aona gita uni bosturangko balrua inemna koborrangko man·soska. Da·alo ia koborrangko man·soani gitadean je Ambi Buchumakoan saani gimin uako hospitalchi rimanga inemna kobor ra·chinggiparangna parakataniko dakangska. Uni giseposa iako nokkoba dala kete donangachim. Ja·mano ma·sina man·gijagipa manderang ia nokko dokdrakemna bini jeko agangenchim tangka gitcham tangka bisirang donga ine agana uako cha·ue kataha inemna koborrangko man·soskajok. Ian bilongen simsakna nanggipa ong·enga. Da·oni chasong bilongen namja. Indaken saksa sakgipinni malna gamna mikbuemingna time donggiparang bang·a. Uni gisepon an·ching pilakan simsake dongna gita nanga aro pilak mal bosturangkon simsake donna gita nanga. Mai dakode ia pilakko cha·ugiparang man·jana gita. Nisoenggipa knatimsoenggipa sakantikon mitelbea na·simangni koborrangko chakchike knasoanina. Pringni bakoba an·ching aditaming koborrangni gimin knaeba ma·sirangskana gita man·gen. Nisoenggipa sakantinan antam nam.